Bosan. Mau ngapain ya di rumah? Udah lama nggak sekolah, PPKM lagi. Enaknya main apa ya? Apa di rumah kita main tebak-tebakan aja, A. Ayo, kayaknya seru. Ayo, kayaknya seru juga deh. Nah, ini namanya apa? Kalau kayak gini jawabannya. Naik, turun, turun, naik. Turun, turun, turun. Ke atas, ke bawah. Ke sana lurus. Belok sana. Berarti orang manjat pohon kelapa. Dedek ngawur loh. Orang ini kok jawabannya apa tuh tadi? Tukang becak. Kan kalau di tanjakan dia naik, kok di tanjakan dia turun. Kalau di turunan dia naik. Betul nggak? Iya juga ya, A. Dedek tahu. A, tendanya udah dipasang. Yuk kita ke tenda yuk. Tenda? Maksudnya apa? Ya tenda lah, A. Mau masuk dulu ya. Dek, kita malam-malam gini berkemah. Dedek takut nggak? Takut banget tahu. Biar Dedek nggak takut, Aa mau cerita nih. A, ceritanya apa itu, A? Ya, A, jangan cerita yang serem-serem ya, A. Dedek takut. Enggak. Aa nanti cerita yang seru banget. A, coba ceritanya, dia pengen banget. Din, nih tak dengerin ya. Pada suatu hari, harimau belum punya belang-belangnya. Nah, setelah itu dia lagi ngejar kelinci. Kelinci itu lari ke arah gua petapa. Dan dia berkata, "Petapa, petapa." Lanjut ya ceritanya. Gini, petapa, tolong aku, ada harimau yang lagi ngejar. Setelah itu, petapa nyerahin tangan kanannya sama harimau. Tangan kanannya udah copot, tapi bisa tumbuh lagi. Nah, itu harimau makan dengan puas dan lahap. Besoknya lagi, dia sama kayak gitu lagi. Kelinci selalu nggak lari ke arah petapa. Petapanya selalu nyerahin tangannya, walau sedikit. Harimau selalu lapar. Hingga suatu hari ada kelinci, tapi kali itu petapa tidak mau. I'm so tired. Iya, takut. Terus petapa itu mulai jengkel. Harimaunya pun dipukul-pukul dan kena luka. Akhirnya ada belang-belangnya. Petapanya nyembuhin lukanya, tapi belangnya nggak bisa disembuhin. Dan itulah asal mula harimau punya belang. Tamat. Suara apa itu? Ada yang kaki apa itu? Ada takut. Yaudah, kita tutup mata aja ya. Wah, siapa